Nā, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau me te kaiārahi i te rōpū Mana ki a Hone Harawira. Tēnā koe Hone. Kia ora Scotty. E hoa, ki te mate a Tāne Mahuta, ka pēhea ngā iwi o Te Tai Tokerau? Ina mate ana a Tāne Mahuta ka tangi hara i te Tai Tokerau anake, engari ko te katoa o te ao Māori, i te mea koia tētahi o ngā tino pou e, e, hon, e whakahonohono ai tātou o tēnei ao ki tērā ao, te ao kohatu ki a tātou o tēnei ao. Mm, tino tika tēnā kōrero, he tohu o te ao tawhito. Nā, kei Haina, kei Haina e hoa te Pirimia, ā, e hiahia ana ia kia ako wā tātou tamariki i te reo Hainamana. Me whai whakaaro ō tātou kura kaupapa Māori ki te whakaako i taua reo, i runga i te mōhio, koirā hoki te reo pakihi o te ao. E, e Scotty, e kore wā tātou tamariki e taea te ako i te reo Māori, Ingarangi, Haina, ko tēhea reo, mēnā e mate ana i te hiakai. Nō reira, ko te tuatahi, me whāngai wā tātou tamariki katoa, mā te kāwanatanga tērā. Tū atu, tautoko ana au i te kōrero a Tītoki me tērā noki a Te Māhia, Kia, kia whakaako i tō tātou reo Māori hei reo tuatahi ki wā tātou tamariki, tua atu, mēnā ko te reo o Haina, o Wīwī, o hea noa atu, ka pai tērā. Engari tuatahi, me whāngai ngā tamariki, tuarua, tō tātou reo Māori. Nā, kei te tino hihiri hoki te ngākau o te Minita i ngā Take Māori, arā o Pita Sharples, i ngā momo mahi pakihi e mahia ana e te Māori ki roto o Haina. E whakapono ana koe, Hone, kei Haina te oranga mō ā tātou pakihi Māori? Kei Haina te oranga mō ētahi o ngā pākihi ā-iwi. Engari, maumau tāima te haere a te, a te Minita ki reira i te mea ko hono kē atu ngā pākihi ā-iwi ki ngā pākihi o Haina. E tika ana kia hoki mai te Minita kia hāpai i te, i te oranga o ngā whānau o ngā pākihi iti, kei tērā whānau, kei tērā tangata, kia ora ai mātou o roto o ngā, ngā papakāinga o konei. Hone, hei tā te Minita i ngā Take Pirihimana a Anne Tolley, kei te hē te whakapae e kaikiri ana ngā pirihimana ki ngā rangatahi Māori, ahakoa ngā tatauranga kua puta ake e kī ana nui noa atu te hāmenetia o ngā rangatahi Māori e ngā pirihimana i ngā rangatahi o iwi kē. He pēhea ō whakaaro ki tēnei take? He take kaikiri kei roto i te Manatū Pirihimana? He, he take kaikiri nui tēnei. Ko ngā rangatahi i, i, i whakatūngia i te, i te huarahi ko Ngai Māori, ko te nuinga, ko te uh, nuinga ko Mauhere, ko Ngai Tāua, uh, ko te nuinga i mau atu ki te kōti ko Ngai Tāua, ko te nuinga i panga atu ki te whare herere, ko Ngai Tāua. Mm. He aha te take mena kahore te, te kaikiri te mea nui? Koia te raru, ko te kaha kaikiri o te Rōpū Pirihimana ki a Ngāi Tāua i te iwi Māori. Akene pea he kaikiri engari kāre rātou e mōhio ana he kaikiri. Hakoa kore rātou e mōhio, ko mōhio tātou. E mōhio ai tātou katoa o te ao Māori tērā te, tērā te raru. E mōhio ana tātou nā te mea ko tātou te papa. Hone Harawira, ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā. Kia ora mai.